dalam duduk di kursi DPRA, dia pernah membantu maupun kampung yang ada di dalam Kecamatan Banda Sakti. Diakui tidak diakui, aspirasi beliau banyak tertampung di 18 boh desa Kecamatan Banda Sakti. Beliau nakeuh seunambong jeuet u DPR RI untuk mewakili Partai Aceh, untuk geumé nasib bansa Aceh di DPR RI di Senayan, Jakarta. Beliau harus tapeulewati disebabkan mewakili daripada Partai Aceh untuk bisa bicara di Senayan. Bék teukanan Haji Uma nyang na jih. Sang geutanyoe peundidikan rayeuk hana. Haji Pujobol Teungku Ermiadi, beliau pendidikan yang cocok dan yang layak dalam berpolitik. Haji buat beliau dan yang lain-lain. Alhamdulillah, penghormatan ulôn tuan yang leubeh istimewa kepada masyarakat Ujong Blang. Disebabkan lôn sangat terharu, panitia nyang ka geupeugét peulantikan keuchik Partai Aceh ban 9 boh gampông rot di Ujong Blang, lôn sangat bangga dengan hak istimewa nyang jibi kepada gampông Ujong Blang. Ujong Blang na kheueh dikenal gerakan pertama Aceh Merdeka masa ureuëng chik lôn Karimuddin, masa ureuëng chik lôn Bang Nasir Oka, seunambong daripada lôn uroe nyoe. Marwah daripada Bang Karimuddin nyang hana geupeunjara. Marwah daripada Bang Nasir Oka nyan bandua droe nyan keuturonan saboh deungon lôn. Keuturonan saboh ngon lôn. Diakui hana diakui, jak peuriksa uroe nyoe. Peukah Bang Nasir Oka na meusri darah ngon lôn? Peukah Bang Karimuddin na meusri darah ngon lôn? Jak peuriksa. 75% masyarakat Ujong Blang mengetahui, maka bék sampai jibeudôh putra Ujong Blang asli cit, jibeudôh ureuëng Ujong Blang nyang tamong keunoe Ujong Blang, nyang peureulée administrasi nyang ka geubantu lé dua droe ureuëng nyan. Seudeh dan sayang Bang Karimuddin, seudeh dan sayang Bang Nasir Oka dan yang lain-lain, titipan bansa Ujong Blang kepada droe keu mandum-mandum. Uroe nyoe peue nyang akan teupeugét? Alah na lôn teubantu putra Ujong Blang, kumeudang tu tapi wasiat daripada ureuëng nyan. Hai, bak saboh uroe lôn pernah lôn duek lôn baca buku. Buku teusalin dalam Gerakan Aceh Merdeka bak lapék nyang binéh geupeugét lé Bang Nasir Oka. Lôn wasiet kepada generasi nyang na di Ujong Blang, bék kapeutuwoe peujuangan nyoe. Apapun keujadian, lôn watée lôn baca ata nyan di Meunasah Kulam, di sampéng kubu almarhum Teungku Saini, muboh rui mata ku. Maka, apapun penindasan nyang geupeugét keu ulôn tuan, teutap hana teubiet bak peujuangan. Peujuangan kon teubandeng daripada kursi dewan bak lôn. Lôn harus nyang ka lheueh pernah kubaca tulésan nyang pernah geupeugét lé Bang Nasir Oka lewat daripada tinta hitam, dan ata nyan nyang kuhargai uroe nyoe. Uroe nyoe deungon kudrat iradah Allah, kon sengaja lôn peugah. Hana sengaja lôn nak peubocor rahsia nyoe. Tapi Allah uroe nyoe ka geupeuboco. Allah ka geupeuboco tanyoe. Beuteubiet that pih. Kon peugah haba pura-pura. Alah ata nyan hana lé. Buku salén nyan hana lé. Jipeugah lom lé jisalé. Dah rauneun untuk generasi putra Geudong. Geupeugah lé Bang Nasir untuk putra Ujong Blang dan Banda Sakti. Tijoh ie mata, sijeuem siteungoh lôn duek bak kubu Teungku Saini dalam darurat militer di Meunasah Kulam, hana meuho lé plueng untuk jak lakée, jak tawasul lakée keuseulamatan daripada beliau, ureuëng Ujong Blang asli, seunambong DI/TII, lôn cok bak gobnyan, lôn jak meulakée gobnyan. Maka lôn seulamat dalam darurat militer, hana kuboh, hana kuboh saboh pih ureuëng. Hana kuplueng, kumeudang. Mungken Allah neurida lakée ulôn tuan lewat daripada Teungku Husaini dan di sinan pih meuteumé baca wasiet daripada saudara ulôn tuan Bang Nasir Oka Abbas. Nyoe kon peugah haba pura-pura, geuwasiet keu ureueng jom dang. Dan Banda Sakti, peue pasai uroe nyoe geutanyoe bisa teulena, taakui hana taakui, Bang Karimuddin, Bang Leman, Teungku Basyik, Teungku Munir, Bang Bari, Bang Dah, nyan adalah nyang peujak administrasi Gerakan Aceh Merdeka nyang pertama di Ujong Blang. Beliau bisa menampung lapisan Gerakan Aceh Merdeka yang ada di Ujong Blang. Lôn mantong ubeut-ubeut, tapi bisa kukendali dan bisa kubaca gerak-gerik Bang Leman, gerak-gerik Teungku Munir, gerak-gerik Bang Karimuddin hana meuteumé, sabab gobnyan awai geuplueng, awai geuhijrah. Maka mungkin saboh saat, untuk kesempatan yang lebih panjang, jeuet lôn peugah lom cerita daripada Bang Karimuddin, wasiat beliau, wasiat daripada Bang Nasir Oka kepada putra-putri Ujong Blang yang akan tapeugah seleubeh jiôh dan leubeh meurosum keu dalam jiwa aneuk cucoe gobnyan nyang na di Ujong Blang. Alhamdulillah, hana treb mukadimah daripada ulôn tuan, lôn lafai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.